Dari sebagian gendang ni nih. Dari sebagian wah gendang nih. Nih. Wah jari sebagian gendang, gendang Beleq Tunas Pedangan atau TPA Montong Tangar, Jurit Baru, Pringgasela, Lombok Timur, kance GBR Timbenoh Gerbangsa. Sebagian nih. Agak mendung. Gendeng lanjutan kan ini. Nah, ini bekas cetakan nih. Gendang Beleq Tunas Pedangan, Montong Tangar, Jurit Baru, Pringgasela, Lombok Timur, bekas. Terus nih, ini gendang GBR atau Gerbangsa persiapan endah gen tecet. Pokoknya gen tecet selapuq ini ya, mau dicat. Gen tecet selapuq nih. Nah, ini salah sekeq nih. Nah, ini kurang anu nih, salah ini. Ini hasilnya sih pas sih kena nih. Ini hasilnya yang bagus. Mantap. Sedikit diperbaiki. GBR, GB Gerbangsa, Gendang Beleq Gerbangsa, Gerakan Bajang Bersatu, Desa Timbenoh, Lombok Timur. Harus ndaraq loti mending. Kane serba lotim dengan sangian doang ndeq nelangang lotim ne. Soalnya GB lotim ne jengkere tayak bagus jamar ne. Oh, ndak, sengap doang GB loteng kecelobar ni deh. Pokoknya lotim jene mulai tampil jari peserta selanjutnya ne festival atau ne bejango-jango Jawa Barat. Iya, ya kanyan menang dengan. Oh, itu le. Oh, sengoan pokok lotim wah dengan molah ya nampilang. GBR lagi ditulis dikit-dikit biar makin bagus, dicoret-coret, coret-coret bagus. Senoman, oh, permanen pokokne ndi? Permanen. Permanen sidolne. Permanen. No, ke. Ndeq anu ite. Mun kene ujan misalnya ngumbe langsung seluntur ndi? Ndeq. Ini ya doang kan. Oh, spidol ni doang deh. Spidol. Spidol mau erek maraq mirip-mirip senoman. Nah, nih. Oh, adeq makin jelas kelihatan warna emas nih. Garis-garis pemisahnya lah ke. Oh iya. Kadang-kadang sepet ndeqne sempurna masih temaran diri kan. Iya. Ini nyempil yang tampak lembaran. Nah, iya paling semakin pedas rune jarine. Cik, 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 cik.